sok arong ingki kechopi-et ajok rat kaningri. EM Khonsing Rongpi, KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kachoro pon. Den arong ahithi along kulat do-an apharman ajo keton abangphu atum achiklo abaino chelong pon vangve. Kardom, pini Midday News mate anerlo abirta along pen le sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Bokajan LA constituency angkang Sangti Hidi ahavar Bagjan, Ranchigaon, Jangal Kosa, Majgaon lapen Narpati malom rong throk ahavar hidi along ke-etang asok ingki kechopi-et ajok ke-ongdung rong arat atum ningri jo-onpin. Sangti Hidi ahavar malom hidi ke-etang asok ingki kechopi-et pu chinisi rong throk arat ahidi along kahumridam. Kahumridam ahut rat atum kaningje pon ateng ke kedamtang aningkan pensi lapuson sok ingki kecho pangcheng ponlo. Bonta penang abang kedamtang aningkan ansose ingki kecho kilit thupik ajok cho-e chosom arat atum kaningri ari chihinlo asonsi thek pon longlo. Bangso a-ingki kecho jasemet ke Goya pen Ranjit asok alongsi kecho ke-ong. Ingki kepathiji aphan hithi pen ason ason sok a-ingki adovai arsilo. Bonta lahai a-ingki kithi thedet ajok non sok kapapokji apor ahut chitsi sok arong abangke prit thanglo. Bokajan LA angkang Balipathar Bagjan along nelitum birta karjulong pen sok arong along, mane sok arit, sok arong along ingki kecho pu labangso birta arjulong pen nelitum adim an nanghumrilo. Athema nelitum un-an pen Karbi Anglong Live atum pen kabor-ik pon ke lahenlo, je kedamtang pen un-an sitame adim humri pen rat aphan ahok pen abirta kepaklang aphansi bor-i pon bomlo. Lason thaksi pini nelitum ladak puthot adim an humri pensi nanglitum aphan labangso sok along jitu ingki kecho chuning pensi lapuson kecheng pusi nelitum birta longlo, pining abangke akele khaipik pu lapuson birta longlo. Lasi non nelitum dak an nanghumri pen kachini pon ke lahenlo, je sok labangso jasemet Ranjit lapen Goya sok alongsi labangso ingki kecho pusi birta long. Adap apor pen lote latum un-an ke lapuson sok arong kecho lapuson paklangpo lapen anerlo lote latum aho sok arong arlo along lutklippo, duklip titi lapuson. Si non abangke nelitum kecho bom ahut abangke nanglitum aphan paklang pon thekthedetpo sitame nelitum kecho, laso bangso sok kecho adim ansi nelitum nanghumrilo, lasi nanglitum aphan paklang pon lahenlo. Lasi bangso arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap pajir ponra ke-etang asok ingki kecho pen kepajok ponji aphansi rat pen choningri pon. নেপেৰপেটি পৰে। এইটো আমাৰ বহুত বিষাক্ত পোক আহিছে। আমি বহুত বিভিন্ন দৰৱ পাতি মাৰিছোঁ। আমি এই পোকৰ পৰা আমি মানে হাৰ মানিব পৰা নাই। আমি যদিও দৰৱ মাৰিছোঁ, যোনে যিমানে দৰৱ কৈছে, আমি সকলো দৰৱে আমি ব্যৱহাৰ কৰিলোঁ, কিন্তু পোকক আমি মাৰিব পৰা নাই। আমি কৃষি মহোদয়ালৈ আমি এইটোৱে আহ্বান আছে যে আমাক অতি সোনকালে যদি আমাৰ এই খেতি পথাৰৰ কাৰণে যদি দৰৱ পাতি যোগান ধৰি দিয়ে, তেতিয়া আমি কৃষি ৰাইজে অলপ আমি সহায় পাম। এইটোৱে আমাৰ কৃষি মন্ত্ৰীলৈ আমাৰ আহ্বান। ধন্যবাদ। Alangli pachinilo, alanglitum ladak la kadokave alam aputhak. Lasi তেনেকা আগৰ বছৰো হৈছে নেকি? এনেকাতো পোকেতো আগৰ বছৰো হৈছে, তথাপিও এনেকুৱা পোক নাছিলে। যোৱা বছৰটো এনেকা মানে গান্ধী পোক, এনেকা সৰু সুৰা পোক আছিলে, সেইবিলাকক আমি দৰৱ মাৰিলোঁ, সেইবিলাক গৈ আছিলে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir along EM arpu longloklo pura cheparo karet abangke chokche. Methang arat aphan kelang charipon abangsi kenangsot pu KAAC EM Khonsing Rongpi mathaponsi amethang a-constituency angkang arlo kachihumri padodam. Lakha kep Howraghat mesen pathu aklam longponlo. Lasonsi Howraghat along ta mesen pathu aklam kelongpon aphuthak EM Khonsing Rongpi ahin pen KAAC CEM Ronghang aphan kachoro pajirpon. Jorhat সমষ্টি হৈ মাননীয় CEM Karbi Anglong Autonomous Council মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি ধন্যবাদ, কৃতজ্ঞতা জনাওঁ। হাওৰাঘাট সমষ্টি হৈ আমি জ্ঞাপন কৰিছোঁ। কিয়নো তেখেতৰ খেল জগতত ইচ্ছা আৰু তেখেতৰ যি উদ্যোগ, যি কাৰ্বি আংলংবাসী ৰাইজৰ কাৰণে যি লৈছে, আৰু সেই তেখেতৰ উদ্যোগত আমাৰ ইয়াত হাওৰাঘাট সমষ্টিটো 10 কোটি টকাৰ এটা ষ্টেডিয়াম, অৰ্থাৎ ইনড'ৰ ষ্টেডিয়াম, এটা অডিটৰিয়াম হল আৰু এটা পেভিলিয়ন যি দিছে, সেইবাবে আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Den arong kulat ahemphu atum pen achiklo jonvang abainong mate monthly salary night duty kepaton abangphu atum amena abainong chelongpon labangve. Den arong ahithi sitame Karbi Anglong District angbong pen isi kebamnai ahithi lo. Bangso ahithi along pangrumpet 200 sose akulat doji. Lasi Den arong ahithi ajo jasemet kulat kelangchari kepatonji aphan pura Den arong kulat ahemphu lapen VDP atum pen cheparaiponsi kulat ahemphu atum an kachirung cherek pado pen chiklo ajon tin bainong pi pen ajo keton kelangji aphan pura bangkethom atum aphan pathikponlo. Bonsitame akulat tin atum jasemet 200 sose kulat ahemphu atum angbong pen phan 30 kulat ahemphu atum ke arnisi along sika kethom kerung atangka kipidundedet pen ajoksi penang an ajo kelangchari abangphu atum kedo aning hangvangvedet asonsi nangman ronglo. Alanglitum la arni labangso jopangthang keton apharman labangso anam arnisi along sika kethom adukan tin along akulat tin alongsi alanglitum collection lo. Sika kethom vet arnisi along. Labangso sika kethom jongsi collection lo pura chiklo jon along inut inut apohora atum kelong arnisi along 100 ta lele. Ahut pen ke 55, 56 ba 7 lapusonsi le chot titi. Ta la-an chepadukdet aphi sitame alanglitum non bangkethom do. Jopangthang jopangthang alanglitum kehon kelangchari. Athema alang pohora jongsi ave pulote ladak ke tala isi abharosa, mate tala isi mari kangkleksi labangso arlo ke alangtum lakh isi hini kulat ahormu doji. Lahai hui kulat ahormu alanglitum la tala isi mari tekangpon lasi damji titi. Ke jopangthang ke kehon abang ave pulote labang ke kanghu elom ta nangke. Chethanponme, jongsi Den arong ahithi along jirlo apor ajo keton kelang atum ave pulote kaphere meme akrongsi damjui tahai. Mate kanghu kanghi inglumtet tahai. Bangso aphuthak Karbi Anglong Live pen birta ripdun longsi Den arong ahithi jirlo apor sitame humri dam pen ahokpet alamthe kachini dam longji aphan hithi ajo keton kelang abangphu atum lapen VDP klembangphu Nayok Kanti Dey atum pen kachingki chethan padodamlo. Lapuson ahut Terang asangho alangli ke ajo keton kelang angbong pen abarim nei abangphulo. Alangli sitame achiklo jonvang abainong lapu-an kachepaduk penta bainong longle pulote ajo ketondun ale avelo pusi nangchethandun rinti. Nangtum aphan neli ningkan ingkoi an lo laso ahithi kulat along kedo. Lasi la-an kedo pen neli kechepaduk pen athe angthek kedo ke kisiman ilitum Dengo ahithi akulat angbong along hum 200 ne do laso kulat. Sitame la hum 200 ne akulat dodet pen sitame nelitum aphan kisiman atum abang aphrang nelitum ke 50 kelong adim tame non ke 30 ansi longchot. Lason thakthak si dobomlo, anke nelitum ta neli piso do, neli so do, la-an jopangthang pangthang kosto pen un-e pusi abatai batai nelitum tame chirian pen damlo. আমাৰ দুখ বেদনা জানিবলৈ সিহঁতে হেৰি কৰিছে। কিন্তু এইটোৱে মই দেনগাঁও ৰাইজক মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, দেনগাঁও ৰাইজ মানে মতলব দোকানীবিলাকক মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, দৈনিক 3 টকাকে পৰে, 15 দিনত 50 টকা এটা পৰে, এক মাহত 100 টকা পৰে। দিবলৈ 30% মানুহে বহুত ধৰণৰ বহুত কথা কয়। Den arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong District pen kechengsi cable TV channel, KAT channel, pini an arta ningkan phli kechok kangthir arni. Karbi Anglong Live ahin penta ahirjume lapen ansose choklem chodam kemesenji aphan ahirjume pajirdunlo. Bonta alangli keklem kedam arpu kedo ajok KAT channel abang kedamtang ningkan 2016 aningkan KANCH Managing Director Dhansing Lekthe aphansi hodai ponlo. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte pini an arlo birta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.